Nu le pa hawikom dawt vialte hna dam in nan um cio hna maw? Nihin hi November ni 20 a si i keimah pumpak ruahnak le hmuhning kan Kawlram dothlennak kong he pehtlai in thawngpang news tete kan zoh kan rel lengmang tikah le a thei a hngalmi thiamsang hna nih an chimmi interview an tuahmi kan ngaih lengmang tikah kan ram dothlennak kong he pehtlai in hmuhning le ruahning tete mah pumpak nih kan ngeihmi te kha tuzaan ah hin podcast bantukin tawifiang tein chim khawh ka van i zuam lai i cucu zei hi dah tlangcung hriamtlai phu hna nih hin zei hi dah kan i timhmi si, zei tiang hi dah kahdohnak hi tuah kan timh tuah an timh timi kongkau he khan si lai i mah kan chim dingmi kan tlangtar kan luh hlan te ah u le nau hna hawikom dawt hna kan YouTube channel subscribe na tuah rih lo si ahcun zaangfah tein subscribe kan tuah piak ve hram law tiah zaangfah kan van nawl ko. Si kan ram dothlennak he ruah lo awk ṭha lo i aho paoh nih rian kan ṭuan pah in kan kal kan um pah motor kan mawngh pah zong in siseh zei kan tuahnak paoh ah hin siseh law kan Kawlram dothlennak kong le kan mipi ralkap hna cawlcangh ning raldoh ning hei ti bantuk a phunphun kan ram dothlennak kong he pehtlai in khua kan khang khua kan ruat kan tuaktan tikah social media i thawngpang ummi vialte thawngpang kaimi vialte si khawh chungin rel khawh le ngaih khawh kan i zuam zoh khawh kan i zuam cio hna. Cu tikah kum le kum li dengmang a kal cangmi hi khuapau dothlennak ah hin tlangcung hriamtlai phu hna le mipi ralkap dangdang hna nih zeitiang hi dah kan i timhmi si i zei bantuk khika tiang hi dah kahdohnak tuah an timh timi kha van ruah lo awk le van tuaktan lo awk kha a ṭha lo. Dothlennak a chuahka in nihin ni tiangah tlangcung hriamtlai phu hruaitu hna nih siseh, PDF, CDF hruaitu hna zong nih siseh, an chim ciomi cu ralkap uknak ṭhalo kan hrawh lai, a hram in kan bongh lai, kan ram ah federal democracy uknak kan ser lai, kan umter lai ti kha ahopaoh nih khan chim cio le rel cio si. Asinain atu tiang i dothlennak thlihran umkal ning kan zoh tikah ahopaoh nih hin kan ram pumpi zalonnak le luatnak nakin mah le pengtlang, mah le hmunhma cio te zalonnak le luatnak kha biapi bik ah khan kan chiah cio ti kha a fiang. KIA nih kan hnulei ah KIA ralbawi zik simi kun maw BBC nih interview an tuahmi ah khan Nepiro tiang kan lut lai, kahdohnak kan tuah lai ti kha a chim. MNDAA cun a dangdang zong nih khin AA zong nih siseh law Kawlram pumpi a zalonnak hnga ding caah luatnak hnga ding caah kan doh lai. A zon a zalon tiang kan doh lai ti kha an chim ciomi si. Asinain mah khekhe an ruahnak taktak a si hnga maw, an i timhmi taktak a si hnga maw ti kha atu an cawlcangh ning le a dangdang tete bia dangdang tete an chimmi zoh tikah khan lunghrinnak khi um pah. Le ka chim cang bantuk tuzaan ah hin keimah hmuhning le ruahning kha ka chim lai. An chimmi pawl anmah nih an chimmi pawl le an cawlcangh ning tete kherhhlainak, ngiatthlainak, chekhlatnak ka tuah tikah khan keimah nih hihi a si kho, cutin a si men lai ti ka ruah ning kha ka chim lai. Podcast cu kan theih bantukin kan fiannak hna ding cu interview a si lo, cun sermon zong si lo, cun thawngpang chim zong si lo. Kanmah nih kan ruahmi kha zalong tein kan duh ning te khan chim phuan kha si i podcast kan chimmi chungah a dikmi zong um kho men, a dik lo deuhmi zong um kho men, hmailei ah kan chim ning a si taktakmi zong um kho men, a si taktak lomi zong um kho men. Le podcast cu mah khakha zalong tein chim kha si caah khan. Ka chimmi hi hmailei a dik a dik hrimhrim lai ti kha amah ka khang kho lo. Asinain atu lio i boruak thil um tining tete ka zoh tikah khan a si kho tiah ka ruahmi ka chimmi si ti kha ka bia rak ngaitu hna nih khan nan ka theihpiak ding ah khan zaangfah nawl kan duh ko hnga. Okay. Le cucaah cun zei ruangah dah mai hihi pakhatnak ah zei ruangah dah tlangcung hriamtlai phu hna nih hin Kawlram pumpi zalonnak ding caah an ti ko nain cucu an i timh mahnak cun an thinlung ah ngen deuh in fek deuh in ummi tu cu anmah le hmunram, anmah le peng zalonnak kha a si ko ti kha keimah nih cun ka ruah. Le cu zei ruangah dah ka ruah ka ruah ti si ahcun nai ah khan Taya Hluat Sih U Ci Minh kha DVB DVB nih interview an tuahmi ah khan a chimmi cu Kawl miphun vialte hi i lungrual tein ralkap pakhat kan dirh a hau cang ee. Ṭetpawng suh ṭetpawng suh phoihsi phoihsi ṭetpawng suh phoihsi phu a ching yoh bi. Ralkap bu sernak ding caah khan ralkap bu ser caan a si cang ee. Atu PDF vialte Kawl hriamtlai phu, Kawlrawn i hriamtlai phu mipi ralkap vialte khi atu bantukin i ṭhek neih nuai in mah le hmunhma cio ah duhning paoh in kahdohnak rak tuah, duhning paoh in rak cawlcangh, rian rak ṭuan kha si loin ṭatpawng suh timi ralkap bu kha kan ser caan a za cang ee. Cu zei ruang dah si kan ti si ahcun Kawl Kawl miphun thiamsang hna khuaruat kho hna nih atu i an van i fian deuhdeuhmi le an van hmuh khawh an van ruah deuhmi zeidah a si kan ti si ahcun tlangcung miphun pawl nih tlangcung hriamtlai phu pawl nih hin kan hmunhma ah ra in kan zalonnak ding caah an kan dohpiak lai lo ti kha an i fiang chin lengmang cang. Cucaah cun Mandalay a luat khawhnak hnga ding caah Rangoon a luat khawhnak hnga ding caah Kawl miphun an umnak vialte khi hmunhma vialte a luat khawhnak hnga ding caah tlangcung hriamtlai phu hna nih ra riangmang in an kan dohpiak lai lo, an nunnak a kan pe lai lo. Cucaah cun hi kan zalonnak hi kanmah tein kan doh ve hau. Kanmah tein kan lak ve hau ti kha an i fiang chin lengmang cang i cu atu khi Kawl khuaruat kho le upa cheukhat nih cun Ṭappong suh ralkap bu kan ser hau. Kanmah tein kan ram kan hmunhma hi a luat khawhnak hnga ding caah kanmah tein kan doh hau, kan lak hau ti kha fakpi in an aupi cangmi si. MNDAA a fawinak cun unau thum hna nih unau thum hna nih khan Kawlram a zalonnak a zalonnak a hmuh tiang kan doh lai ti kha an rak ti nain Tuluk nih Tuluk khamnak le hramhram fialnak ruangah kahdohnak an ngol. KIA nih hin zeitluk tiang dah Tuluk hramhram fialnak hi a doh khawh lai, a in khawh lai, a tuar khawh lai ti theih si lo. Atu ah Tuluk nih amah ramri lei in nesatkeih ramri kutka vialte kha a khar. Atu hi KIA zong nih amah ram lei in Tuluk lei i luhnak kutka kha vialte a khar ve. Le atu tiang cu KIA nih ai chang kho. Zeitluk tiang dah ai chan khawh lai ti chim khawh a si lo. A dih tiang ai chang kho zong si kho men, ai chan khawh lo zong si kho men. Zei si hmanh ah KIA hi a ṭhawng tuk, thil an ti kho tuk kan ti ko bu ah an i timh bikmi cu an ram, Kachin ram, Kachin ram zalonnak le luatnak kha si ko. AA nih ai timh bikmi cu Kawlram pumpi zalonnak ding ca nakin amah Rakhita Lines in Rakhita Aimet timi anmah i khanram te luat i anmah tein i uk khawhmi dirhmun kha an i timh bikmi si ko. Le cucaah cun mah cucu hriamtlai phu dang zong nih khan an timh ciomi si ko ti kha a fiang tein a lang. Le atu hi cucaah Karenni nih Karenni nih an rak timi cu a hlan ahcun independent kha kan rak khelmi kan rak i ruahchanmi si nain atu cu independent kha si ti loin federal federal state kha kan i timhmi si ko e an ti. CNF CNA zong nih a fawinak Chinland Council zong nih federal state kha si. Kachin zong nih KIA zong nih federal state kha si. KNU zong federal state. Asinain mah ramkulh, mah pengtlang, mah hmunhma luatnak le zalonnak kha ahopaoh nih khan i ruahchih cio, mah ca khan doh cio a si. Hei tuak u law KIA nih Kachin ram vialte van la dih sehlaw, van la dih sehlaw Kawl pawl an umnak ah a va doh hnga maw? Asiloah Lairam ah KIA nih Lai miphun kan luatnak ding cu a van doh hnga maw? Ral a van tu hnga maw? AA nih he an ram luatnak an doh i Yakhan ram dihlak hi a luat tikah ralriangmang in Lairam cu a kan dohpiak hnga maw? Kawl miphun umnak Irrawaddy te hna ah Mahamai hawikom sinak dirhmun in cun an va dohnak zong operation an vai telnak zong a tampi ko lai nain anmah anmah an hmunhma an peng an tlang an zaluannak ding an luatnak ding ca an doh bantukin pengtlang dang ah hmunhma dang ah an doh lai lo ti cu za a za ka chim ngam. Le AA kong tlawmpal te van lut ta usih law AA cu an ṭhawng. Hmunhma tampi sakhan tampi an lak cang ti kan theih. Asinain atu tiang NUG hi hnatlaknak a tuah kho lomi a tuah kho lomi an si i AA kong ah hin NUG upa zong hi an lungre thei ngai ti si. Zeiruang dah kan ti si ahcun hriamnam in an ṭhawng, thazaang an tam, thazaang ah a ngan ngaimi hriamtlai phu pakhat an si. Hriamnam in dir awnh dingah zei kan ti la a ṭha an ṭha fon lo ti ko usih. A lem in lem i an duhnak lawng te zulh i anmah hi hnatlaknak tuahpi awk le a ṭha fon lo. Cucaah atu tiang atu tiang NUG nih AA he hnatlaknak a tuah khawh lomi a fawinak cun AA nih NUG he pehtlaihnak a tuah khawh a tuah duh lonak a ruang hi keimah pumpak hmuh ning ka chim lai i AA nih hin Confederation mah tein i uk i hruai khawhnak kupain auhchoh khuinya data pine kha an khelmi kan khelmi a si ti kha an chim peng. E ralbawi Thumenan zong nih interview kip ah kan i kan i timhmi independent a si lo ti kha a chim peng. Asinain keimah ka hmuh ning le ka ruah ning ahcun caan ṭha caan ṭha an zoh caan ṭha an ngia ti khi ka hmuh ning si i hmailei zeidah lawh te lai. NUG nih sac hi va sung sehlaw NUG nih hin uknak cozah van ser te sehlaw NUG hi an i lungrual lo i Ṭatpawngsuh ralkap bu zong an ser khawh lo si ahcun AA nih hin a caan ṭha bak si tiin kannih cu Yakhan ramkulh cu independent kan si, independent ram kan si ti kha an ti khawh men. An ti khawh te tiah ka ruah. Confederation Confederation an ti lengmang ko bu ah hin an lung tein an i timhmi cu khi hlan lio an pu an pa chan lio i Yakhat Naingaindaw Arkan Naingandaw timi Yakhan ram, Yakhan siangpahrang nih a rak ukmi hna ram, mah tein a rak dirmi ram sinak hi an lungne ahcun a um peng ko lai tiah khan keimah nih cun ka ruah. Mah tiang khi ruahnak ngei lo, saduhthah ngei lo, lungthlitum ngei lo in Confederation tiang lawng si ko siseh law cu NUG he CNF le KIA te hna, KNU te he hna NUG nih hnatlaknak a tuah bantukin zeiruang ah dah AA nih hnatlaknak a tuah khawh lo? Mah khakha keimah pumpak ka hmuh ning ka ruah ning si. Lam hmailei ahcun atu i Kawl miphun pawl nih buchoh buchoh an timi buchoh thumen buchoh thumen an ti. AA AA ti he an thangṭhat ngaimi an conglawmh ngaimi hna. Khi hmailei ahcun an ingpuannak, an thinhunnak le an hrocernak zong a si kho te men. A ruang cu AA nih an i timhmi hi Confederation tiang lawng a si lai ti ka zum lo. Anmah nih Confederation atu tiang cu an ti ko nak khin mu Confederation tiang lawng ka zum lo. Caan ṭha an ngi caan ṭha an zoh an zoh ruang ah khan a si ko tiah ka ruah i hmailei ah cun AA hriamnam lei in NUG ralkap nih NUG tang i ralkap nih hriamnam lei in an dir awt ngam lo a si ahcun AA tei kho ding tiang le dir awt kho ding tiang in NUG nih ralkap ṭha a neih lo si ahcun AA nih hi independent a phuan te bak lai ti khi keimah ka hmuh ning si. A dik zong a dik kho, dik lo kho zong si mu. Le zeitindah na ruah ve na hmuh ning kha comment ah khan zalong tein rak ṭial te law. Cucaah cun kan ti lengmang bantukin Min Aung Hlaing nih China a kal i a hong tlun bakin nizan ah anmah a ralbawi pawl meeting ah a zeisi meeting a chimmi cu China nih hin za ah za lunglung hlialhlia ṭhauhkhan le za ah za an kan dirkamh ti kha timi bia kha a chim. Timi bia kha a chim cang. Cucaah cun Kawl zong nih an lung an i fian tuk cangmi cu atu ningin kan kal si ahcun kan tei kho lai lo ti kha an i fiang thluahmah cang i ralkap pakhat ṭhawng tein kal khawh a kal khomi ṭatpawng suh kha dirh dingah an mifim pawl nih an aupi cuahmah lio si zeidah kan lawh te hnga. Ka chim duhmi cu KIA nih a ramkulh chung a ram chung luatnak a hmuh tikah KNU nih a hmuh tikah Karenni nih an hmuh tikah AA nih an hmuh tikah Kawl miphun nih an umnak hmun ah zalonnak an hmuh teinak an hmuh tikah Chinram lawng kan tang sual lai ti kha phan um ngaingai. Atu bantuk i kan i lungrual lo i kan kal ko rih siah kan kal peng ko siah khan cun hawi nih an ramkulh i zalonnak an hmuh lio ah khan hmuh cuahmah lio ah khan Chinram lawng kan tang sual lai ti kha phan um ngai. Cucaah cun a biapi bikmi cu atu ah kanmah le kanmah he kan i doh, kan i tlai, kan i hrem, kan nunnak kan i la. Mah vialte hi va um ko sehlaw mah kha cu atu Chinland Council he ruahnak ai that deuhmi pawl Chinland Council he a van i pehtlai kho deuhmi tal hi cu a si khawh ahcun One Army ah um khi a za tuk cang tiah ka ruah. A za tuk cang tiah ka ruah. Kum li dengmang kan kal cang i hi chung ah hin kan i lungrual lonak nih kan i ṭhenṭheknak nih zei bantuk sunghzatlaknak le zei bantuk thil dah a chuahpi ti cu ahopaoh nih kanmah bantuk thiamsang a si lomi mi sisawh hmanh nih kan i fian dih cangmi si. Kan ralbawi pawl, dothlen a kan hruaitu kan pa le kan u le pawl, kanmah nakin khuaruat kho deuh lawngte, kanmah nakin khuatuak than kho deuh lawngte an si i kanmah nak thuk deuh le tling deuh an ruah khawh an tuaktan khawh hrimhrim lai. Cucaah cun CNA tangah ka ti duhnak si lo. A si khawh ahcun a ṭha ṭhiamṭhiam. A si khawh lo hrat zongah CNF CNA tang lawng ah si loin One Army dir khawhnak hi a lam kan pale nih kan ule nih an tuaktan si ahcun um kho ko. Khatlei kam ah kan nunnak a kan la cuahmah mi, a kan hrem cuahmah mi dang kha cu um ko sehlaw mah hi van i lungrualnak ding kha cu a har ngaingai cang i ka chim duhmi cu Chinland Council he a van i pehtlai deuhmi le a van i naihniam deuhmi tel hi lungrual tein hmunkhat te ah kan um i kan ram zalonnak ding caah himnak ding caah hin kan cawlcangh hi a za cang a za cang ti khi keimah nih ka ruah ning le ka hmuh ning si. A hmasa te hmanh khan i rual ding kan si ko kan i rual khawh lo caah atu cu caan zeimawzat a hung liam cang i kha kan i lungrual lonak nih khan zeidah a chuahpi? Zei bantuk ṭhatlonak le sunghzatlaknak le ngaihchiatnak dah a hrin ti kha cu ahopaoh nih kan i fian dih cangmi tampi chim hau ti lo. Cucaah cun atu bantukin maw kan kal rih lai? Dothlennak hi kan tei tikah zeitik paoh kan tei tikah si te ko seh ti phun in maw kan kal rih lai asiloah i biatak taktak in nunnak nunnak he len nunnak he lente i celh sawsawh bantuk hi a lo lo in ti i biatak taktak in kan ralkap pawl kan ralbawi pawl dothlennak kan hruaitu kan pale pawl Ṭha tein khuaruah tuaktan in ralkap pakhat si khawhnak dingah ṭhumh a herhmi zong i ṭhumh, kan lungthin ṭhumh a herhmi i ṭhumh, remh a herhmi i remh. Ṭuanvo neitu hna zong nih kutka kaupi in onh. Cu kutka chung a lut dingmi hna zong nih kan i tlum khawh nakhnga ding caah kan i remh dingmi i remh ve. Khati khu kan tuaktan lo, atu ning in kan kal ko si ah khan cun zeitik hmanh ah teinak kan hmu ti lai lo. A fiang ko. Tuni kan kal cu a fiang cang ko. Cucaah khuapi lak khuapi lak kahdohnak muting ṭaihpuai te hna hi lungrual tein tuah lo si ahcun Teinak kan hmuhmi nakin sungzatlaknak kan hmuhmi a tam deuh hrim lai. Falam zoh u, Mindat zoh u, zeitluk in dah mipi nih an tuar cang. Kan inn kan lo kan khua kan ram an tuar cang. Cu khuapi cu la kho usih law zeitindah kan control khawh lai, kan uk khawh lai. Mah vialte hi CDF pakhat nih asilo hriamtlai phu pakhat nih ka khua ka ram cu keimah ta ka hmunhma cu keimah ṭuanvo si tiin amah lawng ṭuanvo i khinh zong kha a tlamtling thlu kho lo. Cucaah cun Kawl miphun zong an lung a fiang cang i kan i lungrual hau. Ralkapbu pakhat in ṭha tein ṭhawng ngai in kan dir hau ti kha an aupi cuahmah cang bantukin kannih Chin miphun zong Chinland Council he ai pehtlaimi ai naihniam deuhmi tal hi cu a si khawh chungin kan lungthin i ṭhumh in ṭhawng ngai in kan dir khawh nakhnga khua tuaktan a lam kawl hrimhrim ding kha Chin miphun pakhat Chinland Council Ṭanhtu le dirkamhtu pakhat dirhmun in ka ruahnak le ka hmuhning khi von langhter ka duh ko. Mipi zong kan i biatak lai, kan ralkap zong an i biatak lai. Cuti le atu te kan kal si ahcun hmundang ka dang peng dang tlang dang vialte an zalon dih hnu ah Chin miphun khi zuan hnawh an hau, bawmh an hau timi kan si sual lai ti kha phan um ngaingai ko ti khi keimah nih cun a ka ruah. Le cucaah nu le pa hawikom dawt u le nau vialte hi ka bia rak ngaimi vialte hna. Cu bantukin kan Chinram ah Chinland Council ai naihniam deuhmi tete hriamtlai phu, dirkamhtu phu, ṭha tein lungrual in kan dir khawh nakhnga i zuam cio usih. Kan ruahnak kan hmuhning chim cio usih. Thla zong cam cio usih. Atu ning kan kal si ah khan cun SAC nih SAC Tuluk nih a dirkamh ning a ṭha chin lengmang. Ai timtuah ning, hmunhma a khuar ning a ṭha chin lengmang. Cucaah cun cu a ṭha chin lengmang mi kha kan tei khawh nakhnga ding caah kan zalennak kan hmuh khawh ṭhan nakhnga ding caah lungrual tein biatak tein rian kan ṭuan le kan cawlcangh le hmai kan nawr a hau ti kha tutan phawtkhiat ah hin van chim le van langhter ka duhmi si. Khe ka ruah ning, ka hmuh ning, na ruah ning, na hmuh ning he ai khat lo kho men. Comment ah ṭha tein zalong tein na ruah ning na rak langhter ve nak lai. Zaangfah kan nawl ko. Caan dang ah video dang ah kan dihlak ton ṭhan khawh kan zuam hna lai. Mah vial siseh nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.